Nagitoy akay papanan nagiti asasao kas mabasa kadagit sorsorat ngayon na ibagbaga kadagiti kapsat kas pamanagnak abinangon kadagit salmo nga intayo aramiden kas digiti nakakauna idi apat tao iti mabasa iti salmo 51 iti to bugwan na kiti amin a kinadakis ko. So dahiti kakapsat no kasaano iti palang buggo tayo gapo iti basol. Dahiti palang buggo iti basol kas pudaan iti na espirituan asaw. Digiti matlaang intay sasawang nga sasao kas pangugas kadagiti kaman panunutan tayo kundi puso tayo anaasi. So di kita ket ugasan nak iti basol ko kinunana digitoy asasao. So kadagiti kapsat laeng nga may panggep iti lasag nga intayo ugasan kas kunaan digiti duma ayon lubungan laeng iti palawagda. Ngem kada tayo kapsat kas kunaan digitoy asasao iso iti pangugas tayo isumet lang nagiti sasaw akay papanan na. Iti mabasa di Salmo 51:3 paamok kadagiti salsalungasing ko ken iti basol ko nayunan nyo nga adda itoy sangwanak kinuna iti Diyos. So kaditi kapsat kas kinunana kadagiti napapatid asasao iso digitoy ikas kay papanan na. Iti mabasa iti Salmo 51 iti 6 adto iti darigayam iti kinapudno kadagiti kaungan apaspaset ket iti kaungan apaset ipakaamunto kanyak iti kinasirib. So kadagiti kapsat ngayon na ibagbaga iso iti panangidanon panangipakaammo kadagiti na siriban nga nagapot sa dilangit digitoy akay papanan na. So di kita kapsat kas napapatid ngayon na ibagbaga. Iti mabasa iti Salmo 51 iti city digiti sakripisyo amay paay iti Diyos iso iti spirito naidudog iti na dudog ken sibabawi a puso o Diyos saan nakanto alaisen. Iti Diyos saan nga manglalais lang no diket nayat isona kas umay kadatayo. So di kita kapsat tikas ibagbagata digitoy asasao. Iso nga di kita kapsat napapateg kas kaugalyan itinapudno ngagpamati. Iti mabasa iti Salmo 51 iti 18 ipaayam iti imbag ita naimbag nakem mo iti Sion bangunem kadagiti bakbakod iti Jerusalem. Iti Jerusalem nga bagbagana kas bakbakod adamot laeng iti udod tayo kakapsat dayta ka Jerusalem nagturong iti Diyos tadamot lang iti si Jerusalem nating kurana ijay Jerusalem sa dingato. So di kita kapsat tikas kunaen digitoy asasao kas nailanad nga adda kadagitoy asasao. So kadagiti kapsat iso ti nakidandanon kada kayo digitoy nga adal kas padang pili ken padang urnos kadagiti umis so asasao. Ket agyaman iti Diyos Ama nakabalin iti sa amin. Amen.